Welcome to today Fresh Manna. Lie with me, the double entendre of temptation and truth. Genesis 39:7-12. After some time, im oga wife come like am. Then the woman come tell am, "Make you come sleep with me." But Joseph no gree, and he say, "See, because of me, my oga no dey ever dey bother sake of anything for this house again, and he don make me controller of everything wey he get. Na him big pass for this house, and na him be my oga. He give me everything except you, because you be him wife. So wetin go make me do this kind wicked thing, come sin against God?" As the woman dey talk to Joseph every day, dey make he come sleep with am or to stay small with am, Joseph no dey listen to am. But one day, when Joseph enter inside the house, go do him work, and all the other servants dem no dey inside the house, the woman come hold him cloth, dey say, "Make you come sleep with me." But him comot for the house, come leave him cloth for the woman hand. Temptation no dey blow trumpet or carry fire when e wan show. E dey come quietly, dey hide inside small things, dey look familiar, dey do look of opportunity or desire. But for our Bible story so, Potiphar wife talk say, "Lie with me," for outside, e be like invitation to sexual sin, but under the surface, e get deeper meaning. Invitation to lie with her and lie against God. Temptation dey always carry two levels. E dey ask make we lie with something, habit, person, thought, and as we do am, we dey lie against our identity, our covenant, and our God. Joseph understand this thing well well. He see say the invitation no be physical thing only, e get spiritual meaning. To lie with her mean to lie against him own destiny, lie against him integrity, and lie against the God wey dey prepare am for greatness. Potiphar wife no gree stop. Every day she dey talk to Joseph. Temptation no dey happen once o, e dey come again and again, strategic and patient. Her words clear, but her intention wicked. She wan make Joseph compromise the thing wey God dey want to use to take lift am up in purity, integrity, and in fear of God. Joseph answer with question wey show him spiritual sense. "How I fit do this great wicked thing and come sin against God?" According to Genesis 39:9. Joseph no see the temptation as private matter. He see am as God matter. Because every temptation na invitation to sin against God, not be only against ourselves or other people. The second meaning strong well well. To lie with her mean Joseph go need to lie about who he be. Temptation dey always ask us to lie. Lie about our identity, lie about our values, lie about our covenant, lie about our future, lie about our God. Potiphar wife no just dey ask Joseph to enter bed, she dey ask am to comot from him destiny. Na why Joseph run be that. He no negotiate, he no explain, he no stay, he flee. Because temptation need distance, not be discussion. Paul talk the same thing many years later. For 1 Corinthians 6:18, he say, "Flee fornication." For 2 Timothy 2:22, he say, "Flee youthful lust." For 1 Thessalonians 5:22, he say, "Make you abstain from all appearance of evil." Joseph run not be because of fear, na covenant intelligence. Joseph leave him garment behind. Sometimes obedience go cost you reputation, comfort, or explanation. The garment wey remain for her hand na proof of Joseph innocence and also the very thing wey dem use take accuse am. Obedience dey cost something always. The garment become evidence wey dem use take lie against am. But even for prison, Bible say, "But the hand of the Lord dey Joseph hand," for Genesis 39:21. When you refuse to lie with sin, God no go leave you inside the consequences. Joseph lose garment, but keep him destiny. He lose position, but he keep him purity. He lose freedom, but he keep God favor. Sometimes wetin you lose for obedience no reach wetin you go gain for destiny. What about modern lie with me realities? Business deal wey need dishonesty, relationship wey dey pull you away from God, habit wey dey promise comfort but dey steal spiritual strength, secret sin wey dey whisper nobody go know, small compromise wey fit open spiritual door. Because every lie with me moment na junction. The enemy dey say, "Lie with me." God dey say, "Stand with me." Which one you go do? You go lie with am or you go stand with God? Reflection question. Where for my life the enemy dey quietly invite me to lie with something wey dey fight God's truth? Which garment, comfort, reputation, convenience I dey fear leave behind to obey God word? How I fit strengthen my spiritual sense so I go fit see the double meaning inside temptation? Make your prayer come be, "Papa God, I thank you for Joseph example. Give me courage to run from every temptation wey wan pull me away from your truth. Strengthen my eyes to see the hidden meaning behind the enemy invitation. Help me choose purity over pleasure, destiny over desire, and obedience over convenience. When obedience cost me something, remind me say your presence na my reward. Keep me strong inside truth, steady for holiness, and committed to your will. In Jesus' name I pray. Amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.